Victor Hugo, ah ma fille Adèle, tout enfant, tu dormais près de moi, rose et fraîche, comme un petit Jésus assoupi dans sa crèche. Ton pur sommeil était si calme et si charmant que tu n'entendais pas l'oiseau chanter dans l'ombre. Moi, pensif, j'aspirais toute la douceur sombre du mystérieux firmament. Et j'écoutais voler sur ta tête les anges, et je te regardais dormir, et sur tes langes, j'effeuillais des jasmins et des œillets sans bruit. Et je priais, veillant sur tes paupières closes. Et mes yeux se mouillaient de pleurs, songeant aux choses qui nous attendent dans la nuit. Un jour, mon tour viendra de dormir, et ma couche faite d'ombre sera si morne et si farouche que je n'entendrai pas non plus chanter l'oiseau, et la nuit sera noire. Alors, oh ma colombe, larmes, prières et fleurs, tu rendras à ma tombe ce que j'ai fait pour toi.